Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tiba Bangka Aceh. Nyoe lam moto, lam moto, lam moto, lam moto. Labi-labi. Jak u Beusôh. On the way, on the way Beusôh. On the way Beusôh, tiba, tiba. That jai geupuwoe ureueng lé Juma. Aju ma that jai geupuwoe ureueng dari Malaya, meunyoe ilôn lakèe tulông laju, ka geupeugah sehat nyoe, nyoe jih. Nyan ureueng nyang geupuwoe lé geuh nyan, nyan ka ureueng sehat sidum. Hana ka kuat sapeue ilôn. Pajan geupuwoe laju ma? Nah, buet. Patroh, patroh nyoe. Aju ma, aju ma, weh, aju ma that jai geupuwoe ureueng ka. Aju ma. Awai watèe lôn lakèe bantu udeb bak aju ma ka geupeugah lôn sehat nyoe, ka raya po sapai, hanjeuet bantu ipeugah lé kaki tangan aju ma nah. Ipeugah lé kaki tangan aju ma. Lôn aju ma ka han bantu droeneuh bang. Droeneuh sehat ipeugah. Nyan droeneuh sehat. Maka jih hanjeuet bantu, nyan nyang geupuwoe nyan lé aju ma dum. Ka ureueng sehat dum. Hana peugah sapeue nyoe. Pane na politik mandum. Sabab geupuwoe aju ma meunyoe geupuwoe lôn sidroe kan, hana icok kamera lé wartawan, ha. Hana hayeue nyan meuseue. Ha, sabab geupuwoe lôn sidroe ngon awak inong meuseue kan. Ha, hana hai peuhayeue nyan lé ureueng Aceh. Meunyoe geupuwoe nyoe berarti na icok kamera, icok foto lé wartawan, nah, ipeuék bak media. Berarti bereh aju ma, na bantu rakyat Aceh. Meunyoe geubantu lôn ka ureueng Aceh sabab, han geubantu awai. Nyang ban-ban aju ma. Awai padub boh kupeuék video aju ma, meusidroe meusaboh hana ibantu. Hana ibantu lé aju ma lôn, hana ibantu. Sabab meunyoe geubantu lôn lé aju ma kan, hana hai peuék kamera, nyang hai pasoe lam koran, ha? Nah, meunyoe geupuwoe lôn lé aju ma kan, hai peutamong lam koran. Hai tamong lam koran, maka jih geupuwoe lôn. Óh lheueh lôn geukira awak Jawa na, kon awak Aceh. Ya? Hai, ubé beda sapai awak Aceh geupuwoe lé aju ma nyan. Nyan pakon ci komen that sigoe, ci komen that sigoe. Bèk watèe lôn lakèe bantu awai bak aju ma, ka peugah nyoe, ka peugah jih tu. Meusidroe watèe geupuwoe ureueng lé aju ma, ka ubé beda sapai, ci ka komen that keudeh. Ha, maka jih geupeugah kan, bèk teuga that geupeugah haba. Bèk teuga that geupeugah haba, watèe gob lakèe bantu dah. Ha. Nyoe lôn lakèe bantu awai ka teuga komen. Hai sampai na peue kheun, sibai kheun. Atasan peue kheun bawahan, sibai kheun, awak keureuja aju ma, pokok jih kaki tangan aju ma. Ipeugah haba bak lôn. Ikheun bak lôn kan, ilôn bang hanjeuet kubantu droeneuh, ipeugah. Droeneuh sehat, eh? Droeneuh sehat, ipeugah. Ha, boh sapai ék keureuja hanjeuet kubantu, hanjeuet kubantu droeneuh lé aju ma. Meunyoe geubantu droeneuh lé aju ma, ipeugah meu-eu ureueng laén. Ya kan? Meu-eu ureueng laén singoh. Maka jih hanjeuet kubantu. Ha, jinoe that jai geubantu lé aju ma, hana ka meu-eu meusidroe pih. Sabab meunyoe geubantu lôn lé aju ma, lôn dialog lah, dialog lôn. Meunyoe geubantu lôn lé aju ma, hai tamong gamba geuh nyan lam koran. Nah kan? Hai tamong gamba geuh nyan lam koran. Meunyoe geubantu ureueng laén nyang le-le kan, ka lam media hai tamong. Ya kan? Ka lam media tamong. Uroe nyoe lôn bak kubaca-baca kan, ka geuuem ureueng geupuwoe lé aju ma. Aju ma geuuem ureueng geupuwoe, na geupuwoe ureueng lé aju ma, ka geuuem. Ka tamong lam media kan. Nyan singoh tamong lam koran. Ya kan? Singoh ka tamong lam koran gamba aju ma geupuwoe ureueng dari Malaya kan. Ha, meunyoe lôn lakèe bantu awai dari Malaya, han geupuwoe geuh nyan sabab hai tamong gamba geuh nyan lam koran. Ya kan? Nyan ban. Sabab lôn geukira ka ureueng Aceh awai dah. Nyang geupuwoe lé geuh nyan jinoe ureueng Aceh. Ya kan? Nyang ban-ban, nyang ban-ban contoh anggota DPR. Nyang ban-ban contoh. Nyoe ilôn lam moto lé leubeh nyang bak neujak u laôt Beusôh. Beuh. Nyang ban. Ka kira meunyoe ureueng-ureueng nyang jiôh that keudeh kan. Ka kira ureueng nyang apabila geubantu meuseu hai tamong lam beurita kan, hana soe, hana wartawan ipoto kan, han geubantu. Hana bantu, anggota DPR, anggota rela. Bah. Meunyoe lôn contoh mak cakap lôn dari Malaya kulakée bantu sampai ka trok gampông kan. Hana komen sapeue pi Haji Uma. Bak kira lôn Malaya sampai. Sabab lheueh geubantu lôn hai den, hai na, hai jak, hai jak wartawan, hai jak peutu. Ya kan? Nyoe seandai jih geubantu lôn lé Haji Uma kan, hana jak wartawan jak cok peutu. Maka jih bawa geubantu. Padahai keu that jak video ka kupeugah, nyang khusus keu gobnyan saboh kan. Khusus keu gobnyan sidroe that jak video kupeugah dari Malaya sampai Doha. Meu siribèe péng hana trok lam limong gobnyan. Anggota DPR. Anggota DPR. Saleuem dari lôn Haji Uma beuh. Anggota DPR nyoe, droeneuh, beuh, beumeunang, beuh, kumeudoa lôn beumeunang droeneuh. Ha, walaupun hana bantu kan, nyang droeneuh kumeudoa beumeunang DPR nyoe. Hana peue yo nyan. Ya kan? Mungkin lagèe cerita meunoe jih kan, walaupun hana neubantu lé droeneuh kan, nyang doa lôn bèk yo teutap keu droeneuh. Beumeunang nyoe, beu-ék neuduek di Jakarta meu-10 thôn nah. Nyang ban-ban anggota. Pajan maju Aceh. Apabila hana wartawan dipoto kah, hana bantuan laju. Hana bantu. Ilôn pakon kutuju boh kupeugah haba lagèe nyoe, na neupeue? Langsong kaki tangan Haji Uma nyang peugah haba ngon lôn. Ipeugah kan, "Hai abang, droeneuh hanjeuet kubantu. Hanjeuet kubantu lé Haji Uma." Kan? Meunyoe geubantu droe lé Haji Uma, ipeugah lé jih lah, ipeugah lé jih bak lôn. Meunyoe geubantu droe lé Haji Uma kan, meu-eu gob singoh lom. Meu-eu gob singoh lom, lakèe bantu lagèe droeneuh cit. Nyan ban kan. Tapi bak lôn hana peue-peue nyan. Ilôn pakon kukirém bantuan keu Haji Uma, karena ku-eu bak media kan Haji Uma ka that jak geubantu ureueng Aceh. Ha, le bantu ureueng Aceh. Oleh nyang anggota keuneuk ék calon anggota DPR kan. Ha. Na nyang geubi becak, na nyang geubi bantuan, le geubi bantuan lé Haji Uma ureueng Aceh. Ilôn kulakèe lah sabab lôn ureueng Aceh cit, kulakèe. Tapi nyan ban jawaban bak kaki tangan Haji Uma. Ya kan? Tapi hana peue-peue jih bak lôn. Allah Maha Kaya. Ya kan? Keu Haji Uma nyang kaya, Allah Maha Kaya. Ya kan? Dengan bantuan Allah, kira aju ka trok lôn gampông. Ya, ka trok lôn gampông nyoe. Walaupun hana geubantu lé Haji Uma, lôn trok gampông. Tapi nyang peureulèe peugah, nyan ban contoh anggota DPR. Disebabkan geutanyoe tinggai lam lungkiek, lam lungkiek keudeh, lam lungkiek gampông kan. Nyan ban. Oleh nyan watèe geubantu hana soe poto, hana soe peuék lam media, ka keuh hana peureumeun walaupun lakèe kan. Mak ék jeuet keupeue anggota DPR nyan. Tapi lôn bagi lôn hana peue-peue nyan. Nyang doa lôn teutap keu droe Haji Uma, droe meumeunang cit, walaupun hana bantu keudeh. Walaupun sampai nyoe hab padub boh video ka kupeugah keu droeneuh kan, meu-1000 rupiah hana kuteurimong lam droeneuh. Tapi doa lôn teutap keu droeneuh cit. Beumeunang beuh. Ya, bah. Saleuem dari lôn beuh, lôn ureueng Geudong. Ha, meunyoe hana teupeue Facebook lôn, neubuka mantong bak YouTube pih na kan, bak YouTube pih na video lôn, bak Facebook pih na. Neubuka mantong Zulsab Nur Muhammad. Bak Facebook pih na jih, that jak video kupeugah keu droeneuh ka. Tapi meusaboh hana neubalah, meusaboh hana neukomen lom, beuh. Nah, tapi doa lôn teutap keu droe Haji Uma bayeue neuh. Droe beumeunang cit, jan ho neuék, pun neuék anggota DPR, pun neuék presiden kan. Nyang droe keunoe cit beumeunang, walaupun hana bantu, beuh. Ha, ka jeuet inoe lé, beuh. Lôn keuneuk jak u laôt, sabab nyan lam moto leubeh-leubeh nyoe. Beuh. Lam moto leubeh-leubeh keuneuk jak mita rezeki lé keu aneuk nah. Taharap cit hareuga nyang pat, beuh. Leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.